Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ветеринаръёс африкан чумаен нюръяськон радлыкез волято. Таяз радэ учениос Дэри ёросын ортчизы. Кыӵе кулэлыкез? Шаркан ёросысь Мишкино черкогуртын тротуаръёссэс выльдозы. Соос кема аръёс ӵоже улӥсьёсты шугъяськыто. Кызьы йӧскалык улосвылъёсын анай кылэз азинтонъя уж пуктэмын. Таез эскеро Москваысь ӧнерчиос, соос Ижкарын ужазы. Тупыр эктӥзы, мӧзмем мылкыдъёссэс кисьтӥзы. Вискарем бере Ижкарын «Эктон корка» студилэн шулдыръяськон ӝытэз ортчиз. Куазь пӧсь возиськемен но тэльёсын тылпу потонъя зол кышкытлык кылдэмен элькунысьтымы 20 ёросъёсын нюлэсъёсы пыраны лэземын ӧвӧл. Сыӵе пуктэтэз инкуазез утёнъя элькун министерстволэн. Озьы 1-тӥ инвожоысь вань лымшор ёросъёсын но уйпалась Дэбес, Красногорск, Эгра, Шаркан, Якшур-Бӧдья ёросъёсын нюлэскы транспортэн но, пыдын но ветлыны уг яра. Соин валче пуктэтъя отын нокыӵе ужрадъёс ортчытъяны, емышъёс бичаны лэземын ӧвӧл. Тодады вайто, 30-тӥ оштолэзьысен Удмуртиысь нюлэсъёсын тулпулэсь утиськонъя нимысьтыз режим ялэмын. Тылпу потон учыръёс сярысь экранэ поттэм телефон номеръёсъя ивортыны луэ. Шаерысьтымы тямыс ёросъёсын толсурысен ини африкан чумалэсь вӧлмонзэ алон вылысь чурыт куронъёс пуктэмын. Удмуртиын парсьёс ӧз черланэ на, но Россиын югдур сюлмаськытэ. Та дырлы 26 учыр шараямын. Ветеринаръёс пусъё: чер парсьёс понна кышкыт но со ӝог вӧлме. Элькунысьтымы ветеринаръёс шуэрес югдурлы дась. Та дыре ёросъёсын нимысьтыз дышетонъёс ортчыло. Пыр-почгес таяз адӟытонамы. Дэри ёросысь одӥгаз возь вылын кыр парсьлэсь шӧйзэ шедьтӥзы, со африкан чумаен висе. Так, Юлия Владимировна, добрый день. Определили труп, координаты скинули скриншотом. Завьяловский район. Ваньмыз та юри малпам учыр, ветеринаръёс понна со шӧдтэк шорысь радъям дышетон. Тазьы учениосын Дэри ёросысь ветеринаръёс африкан чумаен нюръяськон радлыкез волятӥзы. 9 минут ортчыса ӧнерчиос кулэм кыр парсь доры вуизы. Местазэ, кытын со парсь пи вал, ми полностью обработали куинь рад, потому что куинь рад ми соосты обработать карыны кулэ. Нырысьсэ ик ми каркомы сразу со кулэм парсь пи вылтӥ. Сэре ми со парсь пиез вскрыттӥмы, ми сое вандылӥмы, селезёнказэ басьтыса лабораторие келямы но сутӥмы. Сутэм бере ми сое ещё раз пазямы на ик дезинфицирующий растворъёсынымы. Толалтэ кыр парсьёс сиёнлы ёрмо, соин шӧйёссы шедьтылэмын Вотка, Эгра, Кизнер ёросъёсын, нош гурт парсьёс кулэмын Глазовын но Шаркан ёросын. Эскеронъёс возьматӥзы: соос африкан чумаен черламын ӧвӧл, но оглом югдур сюлмаськытӥсь. Россиын 26 учыръёсын висён шараямын. Асьмелы тужгес матысез Татарстан. Соин валче толсурысен тямыс ёросъёсын африкан чумалэсь вӧлмонзэ алон вылысь чурыт куронъёс пуктэмын. По территории всей уже республики на сегодняшний день как работаем? Когда охотники отстреливают кабанов, прежде чем мясо реализовать, они, соответственно, приглашают ветеринарную службу, мы берём пробы на африканскую чуму свиней, получаем отрицательный результат, и, соответственно, потом они только могут это мясо кабана куда-либо реализовать. Собере парсьёсты будэтӥсьёслы но куронъёс вань. Соосты гидысь поттаны уг яра, озьы ик ужкагазъёстэк вузкарыны лэземын ӧвӧл. Африкан чумаен нюръяськон вылысь дышетонъёс элькунамы азинскозы на, вуонозэ инвожое Эгра ёросын радъяны дасясько. Борис Петров, Светлана Буланова, Павел Яскин, «Иворъёс». Выль шутэтскон инты кылдытозы Кез ёросысь Кулигаын, Балезино ёросысь Турецкой гуртын спорт тренажёръёсын площадка. Но Шаркан ёросысь Мишкино черкогуртын тротуаръёссэс выльдозы. Шаерамы муниципал кылдытэтъёсын ӵектэм усто проектъёсты ялӥзы. Тужгес тунсыко малпанъёслы элькун коньдонэн сертификат висъяз. Данный мост на этом тротуаре — это самое такое опасное место, где у нас проходят ежедневно жители, дети в школу, который ведёт к основной инфраструктуре села. Это в садик, в школу, в магазины. Оксана Чувашевалэн, Мишкино муниципал кылдытэтлэн тӧроезлэн, та выж но тротуаръёс кема аръёс ӵоже ини одӥгез тужгес но шугъяськытӥсь но йырвисьытӥсь ужпумез. Со ньыль урамъёсты шор ульчаосын герӟа. Нуналлы быдэ тротуар вылтӥ 150 котыр адями ортче. Трос нылпиос ветло тати та тротуар кузя, ачим но каждый нунал уже ветлӥсько, кылем арын умойгес на ӧй вал, ачим великен но уже но ветлӥ, туэ тани урод но, кызьы но великен но уд мыныны, пыдын но мыныны кышкыт ини. Сисьмемынэсь тани пуосыз но чисто. Каждый нунал пиналъёс школае ветло, нош ми уже ветлӥськом. Тротуаръёс туж уродэсь ини. Соос велосипедэн но ветло, тӥ пыдын но ветло, шуак усьыны но могут. Туж кышкыт, кышкыт. Ну, тӥясьёсыз но лачак. кытын тӥяське ни, отын до конца тӥялозы. Соин но Мишкиноын муниципал кылдытэтъёс пӧлын ялэм элькун вожвылъяськонэ кыӵе ӵектосэн потыны кема ӧз малпаське. 74 келям проектъёс пӧлысь соослэн одӥгез устоез луиз но уксёен сертификат утӥз. Республика выделяет основную часть денежных средств. Также у нас идёт софинансирование от индивидуальных предпринимателей и физических лиц частично. Общая сумма у нас проекта 239 тысяч рублей. Мишкиноын 150 метр тротуаръёссэс выльдыны малпало. Ужъёсты коньдон вуиз ке, куартолэзь пумын кутскозы. Вераны кулэ, татын ӵектосъёсын кема дыр ӵоже ини быгатыса ужало. Самообложение но инициативное бюджетирование программаосъя урамъёссэс югдытӥзы, нылпиослы шудон инты лэсьтӥзы. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Кызьы йӧскалык улосвылъёсын анай кылэз пыӵатонъя но азинтонъя уж огъя дышетон сӧзнэтын пуктэмын. Тае эскеро котькуд улосвылын. Просвещенияя Россиысь министерствоен ӵош семинар-кенешонъёсты радъя анай-атайёслэн йӧскалык ассоциацизы. Туннэ сыӵе ужрад ортчиз элькунамы. Дышетон учреждениосын ужасьёс, мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы кылзӥзы Москваысь но шаерысьтымы ӧнерчиослэсь докладъёссэс. Кылзӥз Светлана Добрякова но. Россия Федерациын та вакытэ вань луонлыкъёс кылдытэмын анай кылъёсты пиналъёс мед дышетозы, йӧскалык лулчеберетэн мед тунсыкъяськозы шуыса. Кызьы со луонлыкъёс улонэ пыӵало, собере тунсыко ужан амалъёсты шедьтыны, со валтӥсь ужпумез Просвещенияя Россиысь министерствоен ӵош анай-атайёслэн йӧскалык ассоциацизылэн семинар-кенешонзылэн. Толон соос Кузебай Герд нимо гимназие ветлӥзы, Лудорвай музейын «Гуртдор» нылпи фестивалез учкизы. И самое главное, что я так для себя поняла, что есть некие изюминки, которые, да, нужно делиться на федеральном уровне. Одна из таких, это однозначно есть у вас, это проект «Мост», который реализуется в гимназии. Очень интересный, очень необычный. И я думаю, что есть такие регионы, которые захотят перенять и по-своему его адаптировать и дальше его осуществлять. Ватсаса тодон-валан сётонъя уж анай кыллы тунсыкъяськытон кылдытэ. Сое пусйиз семинар-совещаниез радъясь огазеяськонлэн, анай-атайёслэн йӧскалык огазеяськонзылэн валтӥсь секретарез Алексей Гусев но. Через детское творчество, через внеурочную деятельность, через детско-родительские мероприятия, через систему праздников, которую мы с вами транслируем, создаём и развиваем. То есть вот эта цепочка формирования той самой языковой среды, в которой живёт ребёнок. Туннэ ӧнерчиос одӥг кылысь верало: анай кылэз дышетыны мылкыд сётӥсь луо анай-атайёс. Соосын нимысьтыз ужаны кулэ, пусйизы семинар-кенешонын но. Нырысетӥ вамыш — анай-атайёсын кусып тупатыны, валэктон уж нуыны, вера Завьял ёросысь Лудорвай школалэн кивалтӥсез Надежда Мерзлякова. Вераськиськом удмурт кылэз дышетон сярысь, и юанъёссы соослэн трос, кышканъёссы луо туж трос, и мон валэктыны, возьматыны тыршисько удмурт кыллэсь пайда луэмзэ но, капчи луэмзэ но, и туж тунсыко луэмзэ но, и азьлань сюрессэ возьматыны кулэ нырысь ик анай-атайёслы, малы со кулэ. Таӵе семинаръёс быдэс Россиын куинь ар ӵоже мынозы. Кылем арын 20 пала улосъёсын ортчылӥзы, туэ но 20-аз чакламын. Таӵе семинаръёс бере вань практикаос огазеяса поттӥсько, шуом, одӥг сборнике, со нырысь одӥгез бадӟым ужпум, но кыкетӥез мониторинг лэсьтӥське, кыӵе юрттэт возьмало элькунъёс, улосвылъёс, со ведь федерал, со фондысь яке просвещения министерствоысь, кыӵегес, шуом, секытъёсты сэртыны-пертчыны соос юрттозы шуыса. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Ӝоген гужем вуоз. Нылпи лагерьёсын нырысетӥ смена кутскон дорозь кык арня кылиз. Туннэ тодмо ни, лагерьёс ӧсъёссэс 1-тӥ инвожое усьтозы. Туэ Удмуртиын нылпиосты кар сьӧрын интыяськем 17 лагерьёс пумиталозы. Озьы ик 500-лэсь ятыр школа бордын но 20-лэсь уно ужъя но шутэтскон лагерьёс радъяськозы. Уноез соос пӧлысь 1-тӥ инвожоысен ужаны кутскозы. Нош матысь нуналъёсы ни лагерьёслэсь дасьлыксэс эскерыны кутскозы. Соин ӵош кыӵе учреждениос кэшбэкъя федерал программае сюрозы, тодмо ӧвӧл на. Но шаерын улӥсьёс улосвыл юрттэт улсын путёвкалэсь 50 яке 80 процентсэ берыктыны быгатозы. Пичи Пурга ёросын кыкетӥ арзэ ини семьяослэн ужпумъёссылы сӥзем проект улонэ пыӵатӥське. Со улсын ЗАГС-лэн ёросысь ёзэтэз нимысьтыз анкетирование ортчытэ. Соя тодыны быгатозы, кыӵе ужпумъёс туннэ сюлмаськыто кузпалъяськыны вуэм егитъёсты. Ми сётӥськом анкета егит кузпалъёслы, кин мылкыд каре ми доры лыктыны заявление гожтыкузы. И просто туж тодэммы потэ, кыӵе соослэн туала вакытэ семья шоры учконзы, мар соос возьмало ог-огзылэсь, марлэсь соос кышкало. Тӥни сыӵе трос пӧртэм отын юанъёсыз. Арлэн пумаз ми сое сэртом-пертчом, чтобы асьмелы валаны, малы семьяос люкисько. Ижкарын та нуналъёсы «Ягодный сезон» конкурслэн финалэз ортчиз. Со 50 аресъем но солэсь бадӟым кышномуртъёслы чаклам чеберлыкъя но модали луонъя вожвылъяськон. Ӵектосэз кышномуртъёс понна малпаз модельер но дизайнер Олег Ажгихин. «Ягодный сезон» ужрадлы кышномуртъёс толэзь пала дасяськизы, подиумтӥ ветлон манеръёсын тодматскизы, йогая косметологъёс доры вуылӥзы, фотосессиосы пыриськыны но буяськыны дышетскизы. Кышномуртъёс пусъё: таӵе ужрад пыриськем бере улон шоры выль сямен учконо. Висёнъёс но лякиськемысь дугдо кадь. Ӵектослэн йылпумъян ужрадаз вуылӥз удмурт дизайнер Татьяна Москвина. Кышномуртъёсын ӵош со аслэсьтыз дӥськут коллекциеныз возьматӥз. Монэ возьматыны ӧтизы удмурт дэремъёсты. Раз Удмуртиын кутскиз неделя моды, и мон но татчы вуи тыпыр-тапыр бисса-бисса. Но маиз туж паймон монэ, мынам нылъёсы модельёсы, кызьы шуиськом, возрастной, 50 ареслэсь бадӟым. И со туж чебер, туж йӧно, туж умой адӟиське. Тыпыр эктӥзы, мӧзмем мылкыдъёссэс кисьтӥзы. Пандемиен валче вис карем бере Ижкарын выльысь «Эктон корка» студилэн шулдыръяськон ӝытэз ортчиз. Ужрадэ вуылӥзы Мускоысь куноос но. Кинъёс со но кыӵе соослэн удмурт эктонъёсын тунсыкъяськонзылэн мугзы, тодӥз Анастасия Пушкина. Крезьгур инструментъёс но дышетӥсьёс дасесь, эктон ӝытэз кутскыны дыр вуиз, шуэ хореограф Андрей Прокопьев. Озьы «Эктон корка» студилэн кивалтӥсез куноослэсь мылкыдзэс лӧпкытэ. Котьку сямен ӝыт куспын юрттӥсьёсыныз ӵош со калык эктонъёсын тодматоз. Куаш поттыса эктом уйпалъёслэсь, лымшор палъёслэсь, сьӧрлось удмуртъёслэсь эктонъёссэс. Дышетыса, возьматыса, ваймы татчы удмуртъёс но мукет выжыысь калыкъёс люкаськыса. Таӵе ӝытъёсты эктон коркаос ог 25 ар талэсь азьло радъяны кутскизы. Андрей Прокопьев венгеръёс пӧлын вӧлмем эктон ӝытъёслы синмаськыса, асьме доры но та сямез вайыны мылкыд кариз. Со вакытэ Ижкарын улӥсьёс понна таӵе пумиськылонъёс чылкак выль вал. Али нош эктыны яратӥсьёс понна одӥгез кема возьмам нунал. Куке потӥськод тазьы калык пӧлы, нош калыкен эктӥськод, со воксё мукет ини шӧдӥське сыӵе, ну, мылкыд но туж бурдъяське. И соин луыса выльзэ но тодӥськод. Пукса жадим ини, и туж возьмаськом ини вал та ӝытэз. Мон туж яратӥсько эктон коркаез, нош тани та ӝытъёсыз мылкыды ӝутске, шукыяське. Таӵе ӝытъёсы нимысьтыз вуыло кунгож сьӧрысь, бускель шаеръёсысь эктӥсь куноос но. Таяз радэ ужрад соостэк ортчиз. Но вал мукетъёсыз, одӥгысьтыз федерал телеканалысь иворчиос. Соос та дыре финн-угор калыкъёслы сӥзем фильм дасяло. Вуылӥзы ни Вуж Моньяысь куиськисьёс доры, нош али эктонъёсын тодматско. В основе фильма история монаха Юлиана. В 1235 году отправился на поиски венгерской прародины, вот, из Венгрии сюда, вот, на земли финно-угров, и дошёл до Башкирии, как бы, вроде как нашёл эту прародину. Ну и вот мы решили повторить его частично путь, как бы, ну, не из Венгрии, но из Москвы, как бы пройти часть его пути от Казани до Башкирии. Вот, и Ижевск — это одна из остановок на пути. Ну и, собственно, в Ижевске мы вот погружаемся в этот огромный мир финно-угорской культуры. Ужзэс иворчиослэсь «Сӥзьыл» федерал телеканалысь учкыны луоз. Нош али съёмкаоссы гужем ӵоже мукет улосъёсын азинскозы на. Эктон коркаослэн но асьсэлэн малпанъёссы. Гужем ӵоже студия репертуарзэ муромытыны дасяське, пӧрмиз ке, экспедициосы потозы. Анастасия Пушкина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.